Welkom to dise Klauss von seelische Heelunk. Wie sent nu bie de fefte Lektion. Un wan jie Bieekja haben, dee sent, wie fangen opp de 21. Sied aun. Met waut ekj kjamf. Ekj mott vestonen kjennen, met waut ekj to kjamfen hab, om daut ekj kaun dise seelische Heelunk kjrieen. Daut es Tiet, daut wie nu mol derch ons Hoat gonen, derch ons Hus gonen, soo to sajen, un mol utfinjen, waut wie doa aules haben. Doa sent veleicht aul Dinja, waut doa een onaunjenämen Jeroch jäwen doonen. Wan wie bloos mol aun ons irdische Hus denkjen wudden, un wie daut wudden rikjen, daut doa irjentwua waut es, un wie weeten oba nich waut, wie wudden ons Hus aunfangen derchtosieekjen, nich soo? Jieda Schufflod noseenen, jieda Doos noseenen, waut emma, jieda Kjleedaschaup doa opmoaken, un wie wudden sieekjen, von wua dit Jeroch häakjemt, un wie wudden doamet haundlen. En onse Seel es daut oba uk sea soo. Wiels wie woaren veletzt, Menschen doonen ons wee, un wie haundlen doa oba nich emma fuaz met. Wie loten daut doa sitten, wäajen, na jo, wie weeten veleicht nich krakjt, woo wie doamet haundlen sellen, ooda wie wellen doa noch nich met haundlen. Un äwa däm, daut fangt aun, werkjlich en onse Seel een onaunjenämet Jeroch to jäwen. Wie hauden mol, aus wie waut Joaren trigj en Kanada wonden, haud wie mol en onse Koa een Jeroch, waut wie nich kunnen utfinjen, von wua daut häakjeem. Wie wisten nich, nä, aus wie wieren irjent een Stinkhoota unjajefoaren, daut rikjt sikj irjent nich soo no soon Tia, oba daut stunk. Un wie musten onse Koa äwa däm bloos mol gaunz noseenen. Wie hauden aul eene Wäakj, emma, wan wie doa nenn krupen, dan rikjt wie daut, doa stunk waut, oba de aundre Koa, wie fungen doa nuscht. Un dan deed wie mol een Trunk opmoaken. Wie hauden doa waut, soone Stolla bennen toom toopklaupen. Un dan deed wie dee mol rutnämen. Un doa hinja fungen wie een Pak Heenafleesch, Backfleesch, waut doa wia rutjerutscht ut eene Lusch von Grocery Shopping, dee wia doa hinja jerutscht. Un ekj wia daut nich enjeworden, daut dee doa jebläwen wia. Un soo kjenn jie junt een bät väastalen, woo daut woat jestunken haben. Un jiedet Mol, wan wie de Koa Däa opmoaken deeden, dan stunk daut bloos sea. Wia oppjehett von de Sonn. Un soo, oba mie freid daut, daut wie entlich mol dän Trubbel finjen deeden. Wäajen nu kjenn wie doamet haundlen. Un krakjt soo es daut en ons seelischet Läwen. Wie weeten, daut doa es waut oajch, doa stinkt waut, soo to sajen. Wie weeten, daut doa fält waut met to doonen. Oba soo lang aus wie nich kjennen weeten, waut doa es, un nich seenen kjennen, waut doa es, dan weet wie uk nich, aun waut wie nogonen motten. Wie haben en ons Läwen, waut wie opp Enjelsch nanen doonen Triggers. Veschiedenste Dinja haben Triggers, een Aufdrekja, wudd wie sajen. Een Revolver, dee haft disen Aufdrekja. Un wan du doa nopp drekjen deist, kjemt de Schoss doa rut. Dän Schoss, dän sitst du, wan du hia ieescht aufjedrekjt hast, dan sitst du hia waut rutkomen. Een bät es met een Bliestaft. Dit es de Trigger, wan du hia nopp drekjen deist, dan kjemt dee opp dit Enj rut. Dan sitst du, waut hia bennen es, wan hia aunjeschieet woat. Wan ekj un du een vewundet Hoat haben, dan sent doa Dinja rom ons, Persoonen rom ons, waut ons triggering doonen, waut ons aufdrekjen doonen. Un dan kjemt daut rut, waut hia Werkjlichkjeit bennen es. Nochmol, rikjt sikj daut nich soo scheen, waut hia rutkomen deit. Doa kaun veleicht sea grooten Oaja rutkomen, veschiedenste Dinja kjennen doa rutkomen. Wie wudden dit soo vejlikjen met een Stinkhoota, Skunk. Wan dee Druck feelen deit, dee sikj soo feelt, es eene Jefoa, es wan wie dän aufdrekjen doonen. Un dan kjemt doa een Jeroch rut. Dan bewiest dee sea hastich, waut hee fa een Tia es. Oba daut selwje kaun uk passieren to eene Roos. Wan du eene Roos nämen deist un du drekjst dee toop, doa kjemt een sea scheenet Jeroch von äwadäl. Oba daut de Unjascheet es en de Dinja, waut daut sent. Ons Hoat, wan daut vewunt es un doa Druck opp kjemt, daut brinjt een schlajchtet Jeroch äwadäl. Wan ons Hoat ieescht de Heelunk jekjräajen haft, waut daut fälen deit, wan doa dan de Druck von dise Welt aun ons nokomen deit, dan met ons, dan kjemt doa nich soon schlajchtet Jeroch aus daut äwadäl. Doa kaun even noch een scheenet Jeroch äwadäl komen, wiels daut Hoat jeheelt es. Soo, woa wie mol een kjlien bät bekjikjen, waut some von dise Dinja sent, wua ekj un du met oabeiden wellen, ooda waut hia fa Dinja en ons bennen sent. Soo aus ekj aul säd, opp Sied 21 en jun Buak, doa fang wie vondoag aun. Un doa fang wie gaunz ieescht aun met Wieed, waut sajen doonen, waut ekj feelen doo. Wie sent veleicht, väle von ons es daut oppjewossen, wie sajen nich, ooda haben nich jelieet to sajen, woo wie ons feelen doonen. Wäajen daut es bloos nich en onse Kultua bennen, nich soo? Wie wudden veleicht aus kjliene Kjinja buten jespält haben, ons doa jestat un nenjerant komen un jeroat. Un Mama wudd veleicht sajen: "Oh, nu sie bloos stell, nu hia met roaren, nu es aules bäta." Okay, oba mie deit daut wee, ekj well daut ruträden, nich soo? Doa sent Menschen, waut rom ons wonen doonen en aundre Kulturen, dee haben dit bäta jelieet aus wie daut haben. Un soo nu well ekj haben, daut wie wellen lieren ons to expressing, ons uttospräakjen, woo wie feelen doonen, wan wie dit uk von kjlien aun veleicht nich jelieet haben. Oba ekj jleew, daut es noch mäajlich to doonen. Un dan besonda en de plautdietsche Sproak hab wie foaken mol weinich Wieed, waut wie finjen kjennen, toom ons werkjlich mol vom Hoaten utspräakjen, woo wie ons feelen. Oba daut es wichtich, daut wie daut doonen, daut wie mol aunerkjanen doonen, woo wie ons feelen doonen, aunerkjanen doonen, waut hia bennen es, wua wie met to haundlen haben. Wan doa eene Sach es, wua doa väl met to haundlen, daut jeit ons goanich scheen. Oba de ieeschte Stap es daut mol aunerkjanen, wie haben hia een Trubbel. Un soo, hia hab wie eene gaunze List voll Wieed. Ekj woa dee nich rein aula derchgonen, oba mol hastich een bät jekjikjt. Ekj feel mie nich jeleeft. Ekj feel mie auleen. Vehaust. Ekj feel mie soo aus wan mie nich jeseenen woat. Mie woat doljerant. Ekj feel mie sea doljerant. Ekj feel mie onrespakjt. Ekj feel mie vespott. Ekj feel mie nich jeschazt. Ekj feel mie utjenutzt, jebrukt. Ekj feel mie utjeschämt. Ekj feel mie soo aus wan ekj nuscht rajcht doonen kaun. Ekj feel mie sea väl jerecht von Menschen. Un ekj feel soo aus wan ekj emma nich jenuach sie. Ekj feel väl Selfstbeschuldigung en mie. Ekj doo mie selfst sea beschuldjen. Ekj feel soo aus wan ekj daut emma mott. Daut es emma miene Schult. Ekj sie emma orrajcht. Un äwa däm, ekj feel äakjlich mie jäajenäwa. Jlikj mie goanich. Sent dit some von de Jefeelen, waut du en dien Hoat hast, wua du met to haundlen hast? Dise Jefeelen, daut sent een bät soo Teakjens, daut hia deep bennen irjent waut oajch es. Wäajen wuarom feelst du soo dit? Doa mott deepa bennen waut sennen, wuawäajen du soone Jefeel aus dit Dach fa Dach hast. Wan du eene Plaunt wurscht bekjikjen, un dise Plaunt, dee fangt aun jäle Bläda to kjrieen. Okay, wie plekjen de jäle Bläda doa veleicht loos un okay, nu es aules foadich, nich? Un dan jeit daut wieda un dan woaren de näakjste Sauz Bläda gaunz jäl. Dan weetst du, daut doa es waut oajch met de Plaunt. De jäle Bläda, daut es een Teakjen, daut doa enne Ieed irjent waut nich rajcht es, wäajen wuarom brinjt de Plaunt jäle Bläda äwadäl? Daut kaun sennen, daut de Plaunt too naut es, ooda too drieech, daut irjent waut nich daut rajchte kjrieen deit. Nich jenuach Sonnenschien ooda too väl Sonnenschien. Un wäa soo Plaunten jlikjt, dee studieet sikj daut boolt no, woo daut aula oabeiden deit. Oba bloos de jäle Bläda doa loosplekjen, daut deit nich jenuach. Wäajen daut kjemt emma wada äwadäl. Oba de jäle Bläda, daut es een Teakjen von daut doa deep bennen waut mea aungonen deit aus waut wie seenen kjennen. Un soo, wan wie mol de Ieed wudden no growen, doa nenn growen, dan wudden wie veleicht aunfangen Dinja to finjen. Aus de Ieed too drieech es ooda too naut, ooda veleicht finjen wie äwen Kniepasch. Un soo dan haundel wie doamet. En ons seelischet Läwen, doa sent Schwierichkjeiten, wua ekj un du met to oabeiden haben, un wie weeten daut veleicht nich mol, waut dee sent. Soo, wie wellen ons vondoag mol waut von dee bekjikjen, wua dise Jefeel von äwadäl komen dan. Dise Jefeel, daut sent nich orrajchte Jefeel. Daut es bloos eefach, woo du feelen deist. Oba dee sent een Teakjen, daut doa es deep bennen noch waut Schwierijet, wua doa väl met to haundlen. Opp Sied 23, doa hab wie daut ieeschte, seelische Trubbels. Hast du seelische Trubbels en dien Läwen, wua doa fält met to schaufen. Ekj well hia bloos waut von dee oppnanen, oba ekj wudd junt Moot moaken uk, aus du dit fa die perseenlich derchgonen deist, ooda met eene Grupp toop, doo die dise eenselwies derchgonen un werkjlich Tiet nämen un Tiet nämen doa äwa to denkjen un sajen, es dit een Dinkj, wua ekj met kjamfen doo? Daut woat veleicht nich krakjt daut sennen, wua de Näakjsta met to kjamfen haft, oba dan doo daut fa die perseenlich, ooda doo daut aus eene Grupp, wua jie junt unjarenaunda halpen kjennen met dit. Seelische Trubbels. Ekj feel veloten, wäajen ekj hab Dinja en mien Läwen beläft, wua dit emma wada äwa däl komen deed. Doa es veleicht even eene Tiet jewast, wua mie mol es veloten worden. Un soo met dit hab ekj to kjamfen. Ooda veleicht hast du een Hoat, waut du wajchjetrocken hast, waut du vestoaken hast, wäajen die kost daut too väl, wan dien Hoat wuamet vebungen wia. Veleicht haundelst du en dien Läwen met vesteet sennen. Emma hast du wult een Poat sennen wua von eene Grupp un emma wada woat die vestat. Dit sent werkjliche Dinja, un Dinja, wua wie met to haundlen haben. Veleicht feelst du die bloos seelisch meed. Du hast soo väl jejäft emma. Dit kaun leicht passieren, wan een Kjint en een Heim oppwausen deit, wua väl, väl Striet un Zank emma es. Daut Kjint, daut woat seelisch meed. Wan doa sent emma Jefeelen met vebungen, met de Sach doa. Un äwa däm, dee woat soo meed, dee kaun bloos nich mea. Dee kaun nich mea roaren, dee kaun nich mea doll sennen. Dee well bloos nich mea feelen, dee es seelisch meed. Veleicht kjamfst du met raufjesat sennen. Raufjesat meent, daut die es een läajren Wieet jejäft worden aus waut du werkjlich hast. Daut du feelst, daut met die es bloos nich mea. Unjasieekj die dee. Unjasieekj un kjikj, waut du fa seelische Trubbels hast. De näakjste Sauz doa, daut sent Druckmusta. Dit sent besondasch Dinja, waut en een Heim passieren doonen, wua Kjinja oppwausen doonen. Best du unja eent von dise, ooda mearere von dise even oppjewossen? Daut kaun sea leicht sennen, daut wan du unja soone Städ oppjewossen best, daut du dänselwjen Druck opp dän Näakjsten lajen deist. Well wie een poa aus een Biespel nämen. De gaunz ieeschte es Erwartungen un Benämen. Mank onse dietsche Kultua es dit besondasch bekaunt, daut doa sea huage Erwartungen opp ons lijen un woo wie ons benämen doonen un waut wie doonen. Toom Biespel, en onse Kultua es daut sea soo, dien Hus, daut mott emma 100 Prozent rein sennen. Daut woat emma velangt. De Druck, dee es doa. Un daut mott aula emma, emma nojekomen. Du motst emma Seetjebacktet en de Deepfries haben. Du motst selfst vestonen, Heena to schlachten un Beest äwa de Sied to brinjen un aul soone Dinja. Dit sent uk nich schlajchte Dinja. Oba weet jie, nich aule Maun kjemt daut no. Doa sent veleicht soone Dinja, dien Foatich mott emma rein sennen, wan daut ieescht toom Wäakjenenj kjemt. Du kaust nich een Sindach utloten met no Kjoakj foaren. Du motst emma bie de Kjoakj sennen, aus wan nich. Un vestot mie nich orrajcht, daut sent goode Dinja. Oba väle Menschen, dee läwen unja disen Druck, daut du motst soo un soo, aus wan nich. Du motst soo un soo, aus wan nich, dan woat Gott die sea hunjsch strofen, ooda de Welt rom die woat die strofen. Un waut dit doonen kaun, es, dit kaun Menschen soo aunjehoolt moaken, daut dee dänselwjen Druck opp dän Näakjsten lajen doonen. Entwäda daut, ooda dee jäwen bloos nuscht mea rom, wäajen see kjennen daut bloos nich. See sent äwameed jeworden von seenen aul dise, soo to sajen, Jesazen, waut nich mol doljeschräwen sent, aul dise Jesazen sent to hoolen. Daut dit motst du aula kjennen. Un du kaust nie nich ful sennen. Jo, ekj sie uk nich fa ful sennen. Oba daut es noch mol een Unjascheet en, daut es een Unjascheet en ful sennen, ooda Tiet nämen un freiwen. Oba väle von de Dietsche, besondasch de Frues, dee wellen sikj nich dol bie Meddachschlop hoolen, wäajen see feelen Druck, na, waut woat miene Nobafru denkjen, wan dee daut enwoaren woat. Soo, soone Dinja aus dit, dee kjennen Menschen beschädjen. Un nich bloos daut, dee kjennen dise Beschädjunk nämen, dee wausen opp met dit un doonen daut selwje, veleicht to äare Kjinja, wua see unja oppjewossen sent. Noch eent, well wie sajen, Oaja, Numma 6 doa. Best du en een Heim oppjewossen, wua veleicht een von diene Elren ooda beid emma sea oajalich wieren, emma sea, sea doll. Un daut wia schwierich, dee tofräd to stalen. Jinkj emma bloos opp, met opp Eiaschal un pausten opp, daut jie dee Persoon nich wudden doll kjrieen. Daut es schwoa, en soon Heim opptowaussen aus daut, wua du emma un emma doll es. Un nu finjst die veleicht en de selwje Loag, wua du uk emma doll best. Daut passieet, wan wie nich frie woaren von soone Druckmustasch aus dit, un wie nich de Heelunk kjrieen, waut ons fälen deit, wie sent nich ver, wie daut selfst jeworden doonen to de Menschen rom ons. Daut jeft uk soont, wua veleicht de Mame ooda de Pape een aundren Druck opp die lajen deit. Veleicht soo aus Numma 5. De Zielpunkt es emma aun sikj selfst. Best du met eene Mame ooda Pape toop oppjewossen, wua dee kjikjt bloos emma no sikj selfst? Waut ekj well un waut mie fält un wua du feelst emma soo to Sied jeschowen un du feelst soo, om die woat nie nich jekjemmat. Daut es trurich doaraun to denkjen, daut Kjinja unja soont dit oppwaussen doonen. Oba de Elren, waut soon Druck aus dit opp äare Kjinja lajen doonen, dee sent womäajlich unja daut selwje oppjewossen un daut es wuarom dee daut wiedajäwen. Un daut seenen wie uk en dise Lektion, daut emma wada een beschädijet Hoat daut näakjste Hoat beschädjen. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie frie woaren doonen von dise Dinja, daut wie jeheelt woaren von dise Dinja. Best du unja Kritisieren oppjewossen? Daut, du kaust bloos nie nich waut rajcht doonen. Emma woat die aules kritisiert, waut du deist, un aules to nuscht jemoakt, waut du deist. Well, es daut something, waut du nu uk brucken deist? Doa sent groote Weedoag met vebungen. Dee Dinja, dee fälen no Gott to brinjen un Heelunk fa to bäden. Du kaust no Gott komen un sajen: "Kjikj mol, ekj sie en soon Heim oppjewossen, wua emma bloos woat Druck oppjelajcht opp mie, opp dise Wajch ooda dee Wajch. Un Gott, ekj well von die frie woaren von daut, wiels ekj well daut nich bloos wiedajäwen, soo es daut." Dan opp Sied 24 hab wie noch de latste beid Poaten doa. Daut ieeschte es de jeistliche Trubbels. Wan wie unja soon Druck läwen doonen aus dit, un wie nich frie woaren von daut un ons nich jeholpen woat met dit, wie fangen aun Trubbels to kjrieen en ons Läwen, wua wie, spetz jesajcht, meist nich von loskomen kjennen. Wie kjennen aunfangen betta to woaren. Wie kjennen aunfangen jäajenaun to woaren, wua wie rebellisch sent. Wie kjennen aunfangen hoochmootich to woaren. Ekj weet bäta, dan woa ekj bloos soo aus ekj woa well, nich soo? Wie kjennen veschiedenste Trubbels, jeistliche Trubbels kjrieen en ons Läwen, waut gaunz jäajen Gott jeit, waut onjehuarsom es, waut Sind es. Un dit es met eene Waunt, waut wie brucken, om ons beschutzen von hia wieda. Wan du soone Trubbels aus dit äwa däm hia finjen deist, waut doa aul soo stinkjen deit, brinj daut ver Gott, bekjan daut un aunerkjan daut, daut dit oajch es. Un froag, daut Gott die vejäwen woat fa dee Dinja. Dan hab wie Abuse, Missjebruck, Trubbels. Best du kjarpalich missjebrukt worden? Hast du noch mol vekjielt jekjräajen? Ekj sie doa gaunz fa, daut eene Persoon, daut es een Kjint, noch mol mott Schach han. Schach, daut kaun toom Gooden deenen, wan daut met Leew jedonen woat un opp de rajchte Städ. Oba doa sent Kjinja, dee sent oppjewossen, dee han aum Kopp vekjielt jekjräajen, dee veschiedenste Städen opp dän Kjarpa, waut niemols nich han sullt passieren. Best du opp een seksualen Wajch missbrukt jeworden? Wie kjennen daut nich mol denkjen, woo väl Menschen en dise Welt derch soone Abuses dit gonen doonen, besonda Kjinja. Best du opp een jeistlichen Wajch missbrukt worden? Väle Menschen, dee han Angst, to Gott to bäden, wäajen dee han Angst ver Gott. Wäajen an es soo jeistlich missbrukt worden, daut met Gott sien Wuat opp an romjehumat es, wan du nich soo un soo woascht, dan woascht du en de Hal brennen. Waut deit daut to eene Persoon sien Hoat? Ooda best du met Wieed missbrukt worden? Wieed sent sea, sea schoap un sea kraftvoll. Wieed kjennen een Mensch gaunz to nuscht moaken. Hast du väl Wieed jehieet en dien Läwen, waut wua du die nu aun hoolen deist, daut daut Woarheit es, wia et soone aus, met die helt et nuscht aun, du woascht noch mol to nuscht komen. Daut sent mestbruckende Wieed. Un dee kjennen sea deep em Hoat nengonen. Soo, dit aula toopjefot. Woone von dise Dinja sent doa nu en dien Hoat, waut dien Hoat bloos emma wieda beschädjen doonen? Un woo du daut weetst, daut dien Hoat hia voll aul dis Schoden es, es jrods trigjkjikjen no aul dee Jefeel von Weedoag. Ekj feel mie emma auleen, ekj feel mie emma veloten. Daut es een Tieekjen, hia jeit väl aun. Brinj dien Hoat ver Gott un froag am, daut hee die heelen woat von dit. Un dan woaren dise Jefeel uk aunfangen wajch to gonen. Oba je stoakja dise Jefeel sent, je dolla es de Tieekjen doa, daut die fält seelische Heelunk. Un doo daut nich bloos to Sied schuwen. Nu es de Tiet, doamet to haundlen. Soo, well wie noch Tiet nämen em Jebäd. Voda Gott, dankscheen, daut du hia best un daut du weetst, waut met ons aungonen deit. Du sitst ons Hoat, du sitst, woo vewunt daut es, un du weetst uk wuarom. Oba du hast uk ne seelische Heelunk fa ons. Un ekj dank die, daut du ons soo jemoakt hast, daut doa Tieekjens sent, wan doa deep bennen waut oajch es, daut dise Tieekjens daut rutbrinjen doonen. Wan de Druck von de Welt ieescht opp ons rauf kjemt un bloos soo sea dol drekjen deit, dan wie ons dan fangen, dise veschiedenste Dinja äwadäl to komen. Dankscheen, daut du ons daut wiesen deist, dan met waut doa fält to haundlen. Un ekj bäd un froag, Gott, daut wäa emma doa nu en disem Moment es, waut doa met soone seelische Weedoag läwen deit, muchst du en äa Hoat schaufen un Heelunk brinjen. Muchst du frie saten un muchst du äa Hoat fellen met dien Fräd. Wie danken die en Jesus sien Nomen. Amen.